"Idza lam yubarak lirrajuli fi malihi ja'alahu fil ma'i wat-tin." Nalèkana ta' èpabarokah lirrajuli, kandhi' sèttong rèng lakè', fi malihi, ponapa è dâlem artana, kandhi' sè rajul, ja'alahu. È dâlem artana ka'dissa' èngghi rajul, ja'ala maka dhâddhiyâghi, yakni rajul hu dâ' ka ka'dissa' èngghi mal, fil ma'i wat-tin, è dâlem aèng bân cellot. Napa maksodda? Abângon roma. Abângon roma. Nèka bâdâ hadis è adâ', marè èbahas ka'dinto, dâ'-padâ bân ka'dinto. Termasuk dâ-tandhâ arta nèka ta' barokah. Hadis-hadis dhaif. Apa ka'dinto èsyaraè sareng beliau. Termasuk dâ-tandhâ arta ta' barokah, ketika orèng sè andi' ka'dinto fokus kaangghuy madhâddhi arta ghellâ' dâ' ka aèng bân cellot. Kalabân syarat. Aèng bân cellot, èsebbhuttaghi ka'dinto. Fil ma'i wat-tin, ay fil bunyan bihima. Pabangon. Wa marra, sudah lewat, anna dza, bahwa yang seperti ini, fi ghairi ma fihi qurba aw minhu buddun. È dâlem bhârâng sè bânnè dhâddhi jhâlân ibadah. Abângon musallana, atau sè dhâddhi jhâlân ibadah, kaangghuy binèna, kaangghuy nèka bân laèn samacem. Au minhu buddun, otabâ la ta' nemmo jhâlân polè, la kodhu andi' roma nèka. Nèka bâdâ pembahasan è adâ', marè bahas sareng Imam Nawawi. Fokus sampèyan alako, èngghi andi' roma, padâkol, ta' osa wah-mewah. Parajâ, ma'lè senneng jembhâr. Mon andi' tana rajâ. Andi' tana rajâ, ya, la dâ-bâdâna. Kèng jauh dâri ka'dissa', nèka nomer sekian salastarèna, terro ngakan halal, ngèngona sè halal, na' poto sè ngakan parkara halal, terro èghâbâyâ kaangghuy. Dâ' nèka pon, bân sasamacemma.